Dat wat déi Grouss kënnen, kënnen eis Schüler scho laang. Op der Nummer 62 an der Rue du Fossé, also direkt vis-à-vis vun eisem Lycée, steet d'Haus am Gruef. Dëst onbewunntent Haus soll eventuell fir sozial Wunnenge genotzt ginn. Mee do virdrunner konnten dës Schüler aus eisem Lycée, déi d'Première elo schonn an der Täsch hunn, hirer Kreativitéit fräie Laf loossen. Ech war Régent op der Première E an och hire Graphiksprofesser. A wéi mer eng Kéier mat der Klass en Haus vu Cueva kucke gaange sinn, hunn d'Schüler dat cool fonnt a wollten selwer eppes maachen. An do hunn ech zougesot. Majo, dunn hu mer iwwer d'ganzt Joer hu mer am Cours, an de Klassen, hu mer e bëssen iwwer déi verschidde Projeten iwwerluecht mat de Schüler, well et si jo siwe Raim an déi sinn opgedeelt ginn. An do huet all Grupp, déi e Raum kritt huet, huet sech eppes ausgeduecht, wat se wollte maachen, visuell an och vum Message hier. An dunn hu mer dat beschwat an ausgeschafft an dunn elo realiséiert. Wéi krut Der dat Haus da fir de Projet esou ze verwierklechen? Mä mir hunn eng Demande gemaach bei der Escher Gemeng an do koum ech a Kontakt mam Chefarchitekt. An Esch huet puer Haiser déi eidel sinn. Du si mer déi kucke gaangen an dunn hu mer e Choix gemaach vun engem Haus, deen net ze grouss wär, wou mer de Projet och kéinten an e puer Woche realiséieren. Majo, virun 3 Wochen hu mer dunn ugefaangen hei ze schaffen, si mer mat de Schüler heihinner komm. Do ass fir d'éischt mol hu mer misse botzen, alles rausrappen, wat näischt méi war, de Linoleum, d'Tapéit, déi net gehalen huet, an da botzen. Et waren immens vill Spawecken do an jiddwereen huet dunn säi Projet realiséiert. Kanns eis eng Kéier deng Idee erklären? Also eis Idee war am Fong eng gewësse Kritik un eisem Schoulsystem auszeüben. Dono ass se awer e bësse riwwer gaang op einfach de Werdegang vun engem Schüler a wéi dee e bëssen depriméiert. An dat hu mer halt duergestallt. Mir hunn och Aspekter aus dem Cours matgeholl. Mir hu Blieder, Cours-Blieder un de Maueren hänken an och verschidden Uspillungen u Konschtgeschicht, wéi zum Beispill d'Bild vum Marat. Dat hu mer dann e bëssen interpretéiert an och un der Mauer. Ech fannen d'Projete vun de Schüler gutt. Si hu gutt geschafft, si hunn wierklech hir Projeten ausgeduecht bis zum Detail. An ech mengen, et ass och d'Gefill vun de Leit, déi kucke komm sinn, dass et dass et flott ass, ausdrécksvoll, dass et eng gewësse Kraaft ausstraalt. An dofir sinn ech mol ganz zefridden. Ech hoffen, d'Schüler och. Bye.